Anaknya dua, Bang. Hah? Dua. Satu muka. Bisa nggak? Oh, dipisah. Oh. Wah, hebat bener, Bang. Tadi tinggal sebentar. Udah semua pada berantakan. Lu juga kalau dibongkar orang gua pasangin bener lu. Wah, nggak ada orang ini. Kemana itu pentilimo? Gua bongkar lagi lo. Wah, motor berantakan begini habis prasmanan. Nih, wah, ini yang bikinnya juga udah nggak mau ngakuin kali nih. Oh, lihat, kabel gabung. Untung nggak kawin nih. Wah, anyut nih. Lagi kecil-kecil betulin motor. Bukan ngobrol sama cumi, betulin motor. Kayak gini kan. Oh, suara cumi tuh kedengeran. Nyangkut nih. Di sini nih. Nih, tangki apa sarung gulingnya dia? Hidup nih, udah hidup. Kalau mulai hidup biasanya udah mulai ngobrol nih. Masih mata duitan, enak aja menteri mah persekot. Lu tahu Mamat nggak becus betulin motor, nambel tuh baru bisa. Lu bawa aja nyalain gua melulu lu ah. Salam lulu, selalu tindakan gua sama lu. Kita yang hidup di Jakarta mesti nekat. Segala sesuatu dikerjain mesti nekat. Kalau kita nekat kan bisa apa-apa kita betulin. Bongkar aja dulu, nanti sih urusan belakangan. Kalau perlu, lu mesti betulin kapal terbang, kapal laut, Ya. mesin giling, kereta api. Lu bisa, mesti bisa. Kalau ngomong enak aja lu. Kenapa? Betulin segala kereta api, segala kapal. Emang dia pendidikannya apa? Wah. Sekolahnya apa? Eti, orang tanpa pendidikan nggak mungkin jadi pinter. Lah sekolahnya SD aja kagak lulus kan? Mak, orang datang betulin motor kan nggak nanya, si Mamat pendidikannya apa? Lulusan teknik apa-apa, apa bisa ini? Enggak kan? Dia lihat udah kotor juga udah meyakinin bahwa dia bisa. Ya. Jangan terima persekot enaknya aja ya kan, Nek. Iya, lu asal ada persekot aja lu tuh buru-buru. Kalau orang muka orang udah pada begitu itu. Coba. Kalau lu yang ngerasain. Alah, si Mamat. Pokoknya di Jakarta sih mesti nekat, Mat. Nekat, nekat lu. Emang lu kira kalau orang nekat, nekat apa? Nekat macem-macem, Ti. Macem. Ada nekat ngambil barang orang. Wah, kalau kedengeran orang nggak enak nih, sangkain lagi ngapain. Masa nggak hidup lo? Ada karetnya lagi nih. Wah, ngangkut semua nih. Hidup lo. Hah? Apaannya lagi? Wah, ajakin berantem nih motor nih. Ini bener-bener nggak hidup. Jadi bingung beneran nih. Eh, Mak. Mak. Suara motor, Mak. Ah, mana mungkin. Motor orang tangki sama ucus ampela, ampela. Ininya masih berantakan. Ininya sama ininya tuh onderdil-onderdilnya masih berantakan. Enggak, Mak, tuh di Itu depan tuh. motor orang lain. Eh, itu ojek orang pulang belanja lewat sini. Nah, itu denger deh, denger tuh dekat tuh kita tuh suara tuh di depan apa? Ah, orang mau nambel ban kali ya. Lu lihat dulu sono. Coba lihat. Ntar motor orang hilang lu. Ayo, hilang. Coba lihat, Mak, coba. Lihat, Mak. Cepetan di motor orang. Ya. Sono lihat. Kata motor nggak ada orang yang bisa hidup. Ke depan lu lihat. Iya. Hidup kan? Hah? Hebat bener, Bang. Iya. Nggak diapa-apain. Liatin aja itu. Kagak dicolek-colek. Kagak. Ah, perasaan tadi Mama tinggal ucusnya masih pada berantakan. Iya. Nah udah nggak pakai ucus deh. Udah dioperasi ucus buntu. Coba Bang, matiin dulu, Bang. Hah? Coba. Tetap susah. Bisa nggak? Oh, udah bisa. Oh. Wah, hebat bener, Bang. Tadi tinggal sebentar. Ucus umur pada berantakan. Lu juga kalau dibongkar orang gua pasangin bener lu. Emang. Jangan kata motor. Wah, hebat bener Udah ya. beres. Bang jajan ya? Hah? Bang jajan pindah kan? Bangunan. Iya, Bang Jajan. Oh, udah siap terbang nih, Bang ya. Siap, udah. Mau diapain juga? Hebat bener, Bang. Hebat. Tuh, bensinnya langsung penuh. Kan? Bingung kan? Emang tadi juga penuh. Iya, maksudnya emang tadi juga penuh. Gua bilangin doang. Nggak ada apa lagi kan? Kagak ada, Bang. Iya. Ah, Nih, Bang. kurang dong. Udah, yang repotin. Gimana ada segitu, Bang. Iya udah, ini aja bawa Tapi pulang ya. udah siap nih ya, udah siap ya. Udah siap, Siap ya. udah. Terbang nggak bisa terbang ya. Terbang, udah. Belum digas juga udah kencang. Oh, ya kan? Jadi gimana nih? Hah? Sini, ini hidup, Hidup, sini mati, tengah pingsan. hidupin. Hidupin, hidupin. Ya. Apa? Hebat, hebat. Pinter, hebat, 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 hebat. Udah matiin, matiin. Matiin, matiin dong. Hebat, Pinter hebat, amat lu, Tong. Ah, gua nggak sangka. Berkat ini Bang Jajan. Pulang lu, eh. Ini siapa ini? Ya. Nggak males gua ngomong sama nenek-nenek. Eh, lu kemana lu? Enggak, tangan aja lu. Kaget tadi ya. Udah sip, tinggal nganterin ntar ke kelurahan. Ini? Oh, Boleh lu ini, Mat? Iya. Boleh dadanin? Heeh. Asik, pinter cucu nenek. Enggak, Bang Jajan, Jajan mana? Jajan pindang. Yang tadi. Oh, suaranya suara kayak radio ke dalam. Udah pinter itu. Oh. Lu kasih duit dia nggak? Kasih. Harganya sih lu. Amat. Lah itu udah selesai itu. Mat. Iya, udah selesai. Beres, Naik Bang. darah tinggi melulu sih bahannya. Hidup. Duitnya bayar, bayar. Ayo. Udah hidup. Katanya belum selesai. Tadi gimana sih? Emang dia ngadu? Coba Ngadu. itu lagi. Bilangin. Nih, Saya Mat, lagi tunjukin, Mat. ada acara di kelurahan katanya motor belum selesai. Ini buktinya udah selesai. Tunjukin, Mat. Ya tadi mau belon, Mali. Ah, bercanda Mat. kamu. Ah, Kelar. Coba hidupin, hidupin, Bercanda hidupin. kamu ah. teori. Ya, ilah. Hidupin, hidupin, Coba, hidupin. hidupin. Hidupin kalau yang nggak percaya, hidupin tong. Wah, nih engkolnya. Engkol. Copot itunya. Lah emang ketrek ada engkolnya? Tadi tuh buru-buru. Repot ya, Bang, sayang benerin ya, Bang. Tapi kan udah hidupnya dia. Udah, Udah, Bang. cerewet Beres, Bang, amat beres, sih pada Bang. lu. ah. Berapa semua? Ah, Semua. kemarin kan persekot berapa tuh? Persekot waktu masih mak.